Nikahıma dönmeliyim. Gece gelirim. Nikahdan havadislerim var. Gece uzun uzun konuşuruz. İstediğim kokuyu getirdin mi? Az bekle. Gece hazırlar getiririm. Hem belki kokuyla Turgut da kendine gelir de sana vurulur. Dört gözle bekleyeceğim seni. Turgut'u orada bırakmasının bir hikmeti olmalı. Kızım, sen de bilirsin ki Ertuğrul arkasına yiğidini bırakmaz. Turgut'u bırakmışsa bilesin ki Cenk içindir. Ana sen ne dersin? Turgut ölümle cebelleşir. Kiminle nasıl cenk edecek? Menzile erdikçe kudurmuş çakallar gibi üzerimize daha çok gelecekler dedin ya. Bunca kudurmuş çakala ne ok ne de kılıç dayanır. Hileyle düşmanına üstünlük kuramazsan zaten her savaş kaybedersin. Kim bilir? Belki de Ertuğrul bu kuşun ettiğini eder. Bu kuşun Guguk kuşu yumurtasını başka bir kuşun yuvasına gizlice koyar. Neden bilir misin? Yumurtadan çıktığında hayata sımsıkı tutunsun diye. Desturu var mıdır Halime Hatun? Buyur Rahman. Cenazelerimiz defile için hazırdı Halime Hatun. Lakin Ertuğrul Bey henüz gelmedi. Geleceğim dediyse mutlaka gelecektir. Biz hava kararmadan şehit cenazelerimizi defnedelim ona. Hadi gidelim kızım. Allah. Hani hepsini öldürmüşsünüz? Herkes öldürdük. Kayıların kilimlerini de yaktık. Turgut'u da ben öldürdüm beyim. Abi. Sen ne yaptın abi? Toktamış Bey'in öldürülmesinde de senin parmağın varsa. Allah'ım aklıma mukayyet ol yarabbi. Selamünaleyküm beyim. Aleykümselam. Kaya Ovası'na gitmek isterim. Yolu bilir misin? Kimi göreceksin havada? Ertuğrul Bey'e haber götür. Kimden? Bu seni niye bu kadar ilgilendirir beyim? Ertuğrul Bey benim. Sen kimsin? Ben Çavdarların Bey Canlar Bey'in oğluyum. Adım Aliyar. Hayırdır? Anlat hele. Canlar Bey seni ve aileni otağında ağırlamak ister beyim. Nice yiğidim şehit olmuştur. Acımız büyüktür. Babana selamlarımı ve muhabbetlerimi iletirsin. Başka zaman inşallah. Beyim. Tam da bu yüzden babamın davetini kabul edesin. Ne desin ki içinde en küçük bir şüphe bile kalmasın. Ural Bey. Dün gece obada mıydı? Obadaydı beyim. Babam, aslan bacım, yengem. Hep beraber oturup yemek yedik. Muhabbet ettik. Nicedir Şam'da tahsil görmekteydim. Babama yeni döndüm. Onlar da sağ olsunlar yalnız bırakmadılar beni. Beyim. Abimin müşterisini elinden aldığını bilirim. Bildiğim için de şüpheni anlarım. Lakin sen de şunu bilesin ki abim bu işi yapmadı. Babam bu yüzden beni davet eder. Gönlümü almak için. Babam bu Melun hadisi olmadan evvel de seni davet etmek istedi.
Misafir olacağımı söylersin Caner Bey. Eyvallah bey. Batuhan'ın hançeri yok. Ertuğrul'un hançerden haberi yoktu. Bunu almış olamaz. Öyleyse kim? Bu sorunun yanıtını bize ancak Bedru verebilir. Söyle ona gece ayinine katılsın. Emredersiniz üstadım. Şehitlerimizin ruhuna. El Fatiha. Ana Ertuğrul hala gelmedi. Gelir. Mutlaka gelir. İşte. Beş mezar göründü. 5 yiğidin mezarı. Bu topraklardaki ilk şehitlerimizdir. Bilin ki son şehitlerimiz de olmayacaktır. Bugün acı bir gündür. 5 şehidimizi toprağa veririz. Bu topraklar anamızın ak sütü gibi helal olana kadar her cenk bir kahpelik putu gibi dikilecek karşımıza. Her gün daha büyük bir acıyla yanıp kavrulacağız. 1000 yıl da sürse düşmanın kahpeliğine yenilmek yok. İki cihanın bir olup bizi dibekte buğday gibi ezip un etmesine müsaade etmek yok. Bu uğurda bütün evlatlarınızı, zürriyetinizi kurutsalar da bu yoldan dönmeyeceğinizi bilirim. Tarihin en puslu, en kahpe, en şeytani cengine gireceksiniz. Mağlubiyet bizlere layık değildir. Bu topraklarda cihanın tüm toprakları gibi Allah'a aittir. Nice belaya aşıp geldik. Şimdi de bu topraklara kök salacağız. Allah belki de 1000 yıl sürecek bu savaşın ilk şehitleri önünde bana da evlatlarıma da şehit olmayı nasip etsin. Amin. Allah bizi yolumuzdan ayırmasın. Amin.
sahip çıkamayandan alp mi olur? Deyyus! Yıkıl karşımdan! Bunu mu arıyordunuz abi? Ha? Katlettiğiniz kaya atlarının kanı hala üzerinde. O hançeri iyi temizleyin. Temizleyin ki domuz pisliğine dönmüş o vicdanınızı da belki temizlersiniz. Abi. Abi. Hayır! Bu kaçıncı iftira ha? Ne istersiniz benden? Yetti artık be! Ah! Bırak kaç eşek gibi laf geveleme ağzını. Ne biliyorsun onu söyle. Ben de babamda ne yaptığını biliyoruz abi. Vay vay vay. Kardeş, seni alim olasın diye yolladık ama sen Moğol iti gibi vahşi olmuşsun. Ha? Bana yaklaşma abi. Senin ne mal olduğunu biliyoruz. Ne biliyorsunuz lan? Ne biliyorsunuz? Vural! Aliyan! İkiniz de ortağıma gelin. Artık yetti baba. Sen de mi Aliyar'ın dediklerine inanırsın? Kardeşlerimin iftiralarına daha ne kadar katlanacağım? Ne oluyor burada? Ne biliyorsan söyle. Benim elimde senin bilmediğin ne olabilir ki Çoban Hatun? Baba. Yediğin her haltı bilirim Ural. Gayrı senden adam olmayacağını da. Ovamızın en büyük düşmanının sen olduğunu da. Eğer ki rahmetli ananla benim ilk göz ağrım olmayaydın, seni çoktan gebertir. Baba, Aliyar senin hayatını kurtardı. Sadece senin değil, pek çok yiğit alpimizin de. Nedendir bilir misin? Batuhan köpeğinin hançerini bulup Ertuğrul'un eline geçmesine mani olduğu için. Ertuğrul senin gibi bir ahmak değil Oral. Dua et de onu senin masum olduğuna inandırayım. Geldikleri vakit o arsız gelinimle bir olup onları el üstünde tutacaksın. Onlara hak ettikleri saygıyı sunacaksın. Anladın beni?
Azbek. Alplerimizi kim şehit ettiyse Körpınar'a bizden önce giden de oydu. Bizi pazara kadar takip etmişler. Burnumuzun dibine kadar girmiş soysuzlar Artuk Bey. Belli ki gerçeklerin ortaya çıkmasından başına geleceklerden korkan biridir beyim. Korkunun ecele faydası yoktur Artuk Bey. Allah'ım, sen bana Müslüman kardeşlerimin kanını döktürme. Sen ne dersin beyim? Candaroğlu Ural Bey'den şüphe ederim Artuk Bey. Maalesef başka ihtimal kalmadı. Kerimleri satmamızı hazmedemedi. Bizi bu topraklarda hiç istemedi. İnşallah Ural Bey 3-5 altın için Müslüman kardeşlerinin kanını dökecek kadar kansız biri değildir beyim. Sadece bu da değil. Candar Bey'in bizi apar topar otolara davet etmesi. Bunun için özellikle oğlunu göndermesi. Ural Bey'in bana savurduğu tehditler. Eğer öyleyse iki obadan da çok can gidecektir beyim. Taş üstünde taş, omuz üstünde baş kalmayacaktır. Candar Bey oğlunu feda etmezse beyim, bizim onlarla savaşmaya gücümüz yetmez. Bir yolunu buluruz Artuk Bey. Biz de ağacı kökünden sallarız. Eğer Candar Bey adaleti sağlayamazsa biz de ağacı kökünden sökeriz.
ben selamet. Dardanel metilli şunda. Dardanel. Metilli şunda. Dardanel metilli şunda. Dardanel metilli şunda. Herkes aşağıda mı vaftizci ya? Ayin için sizi bekliyorlar efendim. Buyurun efendim. Üstad Nikola D'Artagnan. Sadık bekçilerinizin yuvasına hoş geldiniz. Üstad Nikola D'Artagnan. Tanrı sizleri kutsasın. Vaftizci ya. Buraya gelme sebebim tahmin edebileceğiniz gibi Ertuğrul. Ertuğrul hakkında bilmen gereken ne varsa hepsi burada yazıyor. Bu defterde yazan her şey bizzat Antakya Haçlı Kontluğundan Üstad Petrucci'nin sözleridir. Üstad Petrucci Ertuğrul tarafından öldürüldükten sonra bu defteri Türklerin elinden kurtulan genç bir şövalye bulup bize teslim etti. Son satırları da o yiğit şövalye yazmıştır. Titus'u da o mu öldürdü? Evet. Savaş başladı vaftizciye. Benden ne istiyorsunuz? Ertuğrul'un burada olması tesadüf olamaz. Senden onu derhal öldürmeni istiyoruz. Petros, sevgili evladım. Hoş geldiniz Üstad D'Artagnan. Hançeri alıp adamlarımızı öldüren Murat'ın kardeşiymiş. Aslan. Hayır. Aliyer. Erciyes'in Doros'un doruklarına bir kefen gibi saran sisleri içinde. Ne göz gözü görüyor, ne söz sözü işitiyor. Ölümle yaşamın, vicdanla altının, gelecekle köylemiş olanın cengi devam etmekte. Biz de tam bu cengin ortasındayız bey. Herkes birbirinin yüzüne gülüp ticaretini yaparken, altın alıp verirken aslında birbirlerinin mezarlarını kazmakla meşguller.
Kılıçlılar bir yanda, Bizans'ı bırakıp kaçan imparator diğer yanda, bu topraklara yurt tutmak için gelen bizler bir yanda. Kılıç artıkları, eşkıyalar, korsanlar bir yanda. Çıfıt çarşısına dönmüş bu bereketli toprakların ahalisi kan ağlıyor. Bu öyle bir savaştır ki beyim. Dediğin gibi varlık ve yokluk savaşıdır. Etrafımızı bir kefen gibi sarıp bizleri köleden bu sisi yaracağız. Kılıçlarımız kınından bir kez çıkacak Artuk Bey. İnşallah beyim, inşallah. Çıktığında da bu topraklar adalet ve özgürlükle tanışacaktır. Beyim bu yüzden mi Caner Bey'in yemek davetini kabul etti? Her şey Candar Bey'in otağında başlar Halime Sultan. Hanın loş ışıklarında da son bulur. At izi it izine karışmadan bu siste yolumuzu bulmak zorundayız. O yüzden Candar Bey'in davetine icabet edeceğiz. Demek oyun oynamak istiyorsun Haydar. Dövüşmeyi bilen yiğit bir düşmandan daha tehlikeli biri varsa o da oyunu görüp bozacak kadar zeki olandır. Kurduğumuz oyun bozuldu. Lanet olsun! Kafanı koparacağım senin. Şimdi ne yapacağız Üstad Süleyman? Ertuğrul Bey'e Alplerinin katilini vereceğiz. Ne pahasına olursa olsun iki Müslüman baba birbiriyle savaşmalı. Kardeş kanı lanetlidir film. Akmaya başladı mı kimse durduramaz. Doğru. Doğru dersin Üstad Sivan da. Elimizde oralı ele verecek tek kozu da kaybettik. Yanılıyorsun sevgili Petrus. Elimizdeki en büyük koz Ural'ın hırsıdır. Bu hırs onun da babasının da sonunu getirecek. Aliyar aklınca savaşı durdurmaya çalışıyor. Ama savaş çoktan başladı. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Selamünaleyküm ve rahmetullah.
Hatun. Var olasın. Kayıların beyi. Cevval biri. Gece düşmanla cenk edip diz çöktürmüş. Er gibi er. Eyvallah Aslan Hatun. Dilinin altında tuttuğunu diyesin artık Aslıhan Hatun. Babam da, sen de, Ural'da ağzınızı ne kadar mühürlerseniz mühürleyin. Hakikati gizleyemezsiniz Çolpan Hatun. Aslıhan, açık konuş. Ertuğrul Bey'in alplerini katledenin kim olduğunu ikimiz de biliyoruz. Hatun! Nereden çıkarırsın bunları? Ural'dı. Bal gibi sen de biliyorsun bunu. Ural benim beyim, senin de abindir. Bana maval okuma Çolpan Hatun. Ural hepimizi felakete sürüklüyor. Avrat olarak sana düşen erine sahip çıkmandır. Diyeceğim budur. Yalan. Ural beyimi suçlayamazsın. Abine bir iftiranı daha duyarsan bunun bedelini ağır ödersin. Bu da benim sana son lafımdır. Yarın götüreceğimiz hediyeleri hazır ettim. Bunlar güzel hediyelerdir Elif Hatun. Pahada hafif olsalar da itibarımızı göstereceklerdir. En büyük itibar anamla avradımla onların otağına konuk olmandır. Kıymetini bilirlerse elbet. Ural Bey denen adamdan bunca şüphem varken Candar Bey'den de, Aliyar Bey'den de, Aslan Hatun'dan da zerre şüphem yoktur. Aslan Hatun kim? Candar Bey'in kızıdır. Malları satmana çok yardımcı oldu. Öyle mi? O vakit pek iyiliksever bir hatunmuş. Yaran iyice açılmış. Kapanır elbeten. Ama kapanana kadar başıma bu belayı açanlar belalarını bulacaklar. Bundan zerre şüphem yoktur beyim. Lakin Batuhan'ın bıçağı Aliyar'ın eline nasıl geçti? Bu işin arkasında kim var? Çok geçmeden bunu öğrenmek mecburiyetindeyim. Turgut'u bulan Simon'un kardeşi değil miydi? Neydi adı? Maria, Ya o bulduysa hançeri? bu halde Simon da Artık ok yaydan çıktı beyim. Candar Bey seni iyice göz hapsine alacak. Attığın her adımı takip edecek. bu yetmezmiş gibi bir de beni Aliyar'ın korumasına verdi. Aklınca. Aslıhan da bilir her şeyi. Artık vaziyet idare edilemez bir hal almıştır beyim. Sen ne demek istersin Çolpan'ım? Gayrı obanın da, Hazar'ın da iplerini ele geçirme vaktin gelmiştir. Ayak sürüp Simon'la babana tabi durdukça
İkisi seni diri diri gömecek. Mezarına toprak niyetine de Aslıhan'la Ali yaratacaklar. Buna izin vermem. Veremem. Önüme çıkan herkesi ezer geçerim. Bunu bilmez misin çobanım? Baban. Onu da ezip geçer misin? Bundan şüphem mi var çoban? Asla yok beyim. Asla yok. Kalk. İşimiz var seninle. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Sana, bu genç atlara çok mahcubum bebeğim. Bizi bin yıldır bu cihanda ayakta tutan altın değildi Hacı Turan Usta. Bundan gayrı da olmayacaktır. Haydan gelir buraya gideriz. Bizim yolumuz da menzilimiz de bellidir. Bu ihtiyar kafam bana doğru yolları göstermedi. Ama bir defa daha gidersem doğru yolları bulurum. Bana bir fırsat daha ver beyim. He? Artık yeter Hacı Turan Usta. Git dinlen. Eğer bana borcunu ödemek istersen... babamda huzurlu bir hayat yaşa derim sana. Ustalığın neyse genç kardeşlerime onu öğret. Öğret ki cihanın en değerli altınına sahip olsunlar. Bir zanaate. Anladın beni? Anlamışım beyim. Abi, Abdurrahman olanları anlat. Duygular nasıl? Allah izin verirse iyi olacaktır kardeş. Candar beylere misafiriz. Baba sana emanet.
altı. Bizden gayrı kimse bilmiyor. Değil mi Batuhan? Bilmiyor beyim. Sen bu sırrı taşıyacak kadar adam oldun mu Batuhan? Oldum beyim. Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Bundan gayrı ne yapacaksın? Bundan gayrı Ural Bey'in attığı her adımı sana diyeceğim beyim. Ertuğrul elbette ölecek Üstad Nikola. Bundan şüpheniz olmasın. Bu işi geciktirirsen bedeli ağır olur Bahtiyar Yahya. Bir Türk'ten bu kadar çekinmenizi anlayamıyorum. Onu tanımıyorsun. Bu defteri okuduğu vakit anlayacaksın. Onu öldürürsem Sultan Alaaddin'in casusu olup olmadığını göremem. Bana biraz daha zaman tanımalısınız. Paskalya'ya kadar sana süre veriyorum Simon. Eğer Ertuğrul ölmezse konsül buraya başka birini göndermek zorunda kalır. Nasıl emrederseniz Üstad Nikola. Yakında Saadettin Köpek buraya gelecek. Unutma, o senin en yakın müttefikin olacak. İkinizin de düşmanı tek, Sultan Alaaddin. Bu genç yaşında bu kadar mühim bir vazife almanın tek nedeni benim sana olan güvenimdir. Sakın konseyde benim yüzümü kara çıkarmayasın. Abdurrahman, dur beyim. Dediğim gibi. Gözünü biraz aç. Buralardan bozulmana dikkat et. Merak etmeyin. Burhan nerede? Çoban'a Mühim bir işi olmalı beyim. onları iyi katledin. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Obama hoş geldin Ertuğrul Bey. Safalar getirdin, şeref verdin. Şerefim şerefimizdir Canlar Bey. Anam Halime Hatun. Avradım Halime Hatun. Hekimbaşımız Sadık Bey'im Artuk Bey. Sizler de hoş geldiniz. Oğlum Aliya, kızım Aslıhan, Ural Bey'in avradı Çolpan Hatun. Kendisi de birazdan gelir. Buyurun içeri girin.
geldiler beyim. Gelsinler bakalım. İhtiyarla ne oldu? Dediğin gibi oldu beyim. Jandarmaya kayı kervanına bastığımız eşkıyayı kılıcıyla biçti. Bu kadar mı? Başka? Gayrı attığın her adımdan haberi olsun ister. Sen de her şeyi anlatırsın ona. Misafirleri daha fazla bekletmeyelim hadi. Haramilerin kol gezdiği yerde ne huzur olur ne ticaret. O namussuzların peşine düştüğün zaman elimden geleni yapacağıma emin olabilirsin Ertuğrul Bey. Şehitleriniz için müteessir olduğumu bilmenizi isterim Ertuğrul Bey. Hiçbir devletin hüküm sürmediği bu topraklarda bize ne rahat vardır ne de huzur. Düzeni tesis edecek irade bellidir Ali Bey. Sultanımız Alaaddin. O kutlu gün gelip bayrağımız bu topraklarda dalgalanana kadar vazife kimindir bey? Haramileri bulup kulunu kesmek de, düzeni tesis etmek de bizlerin vazifesidir. Kutlu gün gelinceye kadar dinimizi, hırsımızı, malımızı korumak bizim için farzdır. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Müsaaden var mıdır beyim? Buyur Orhan Bey, oturun. Hoş gelmişsiniz. Hoş geldin. Ben de seni beklerdim. Hayırdır beyim? Ertuğrul Bey, bu topraklarda düzeni tesis etmek bizlerin vazifesidir der. Haramilerin kılını kesmek de. Bu yiğit ve şerefli Kayıbi ile bir olup dirlik içinde yaşamayı dilerim. Bunun içinde ilk adımı bizzat ben atmak istedim. Venediklilerin bizden istedikleri 1500 kilim vardır. Bu kadar kilimi bahar gelene kadar yetiştirmek fevkalade zordur. Ancak iki ovanın maharetli hatunları bir araya gelirse o vakit bu işten herkes karlı çıkacaktır derim. Sen ne dersin beyim? Kayılara dostluğumuzun nişanesi olarak iş teklif ederim evlat.